Karlitang Rosmi Teronpi alam ke aphuthak Longki Timung asarbura lapen asarpi atum Karbi ajutang asai amo kepachunji pu aphan Karlitang Rosmi Teronpi ahem kachingki kachethanji aphan vanglo. Bonta Longki Timung aphan kevangvedet ajok Phuloni Jengren Bey arong arat atum pen Longki Timung asarbura lapen asarpi atum aphan khangdun cheklo. Lasi Karlitang Rosmi Teronpi ahem along Longki Timung chevangve pulote Longki Timung asarbura lapen asarpi atum aphan nanglo lelo pusi lamthe kachingvai along Jengren Bey arong arat atum pen cheparai pon. La apotsi Longki Timung vangvek nangji pusi sodak kachingvai pon pedolo. Netum ta thangthe jibon pu le, mesen jibon pu ya le he. Kevang la, vang pusita kam hai ta nangklem kang-olo mati di. Kevang long ko nelitum ta la puriar an sita hedi chehanglo. La nelitum aphan ante la neli lo mati. Ke la than ta hang long ke chingvai dun le he ponnoi pu ta toi dun ikpiklo, keponsi ponpelo pinso si. Kari ke la neneng aphan ason thot si hala han ta pharsi pide nangpo an dolo. Neli ning ta kanglo, neli ning ta ke-oilo, ning ta keduklo. Kedeng abang ke dengdetlo he, la konane son nun prong chot phe athe mane ke pine mati di, atiriam halatum along hedi chepo-ok dundedet mati di. Laso athe si netum abang ke vannoi pu jalo. De pini sa kutha ba. Vannoi pusi pulo ke. Hala putum pulo. Pini. Vannoi pusi hedi, nelitum ke pu-ik along ke phone ta hopu ke le masi lele, net masi avedet mati di. Phone ta lelelo, la anangtum ko-an ma nangkor la an chotlo. Solo. Ke nelitum hedi, akechitang arpum kepon ta hedi. Lang ta nangpipilo, me ta nangpipilo, anchi ma ta nangpipilo, pe ta kehang nanglo, tar ta kehang nanglo. Ajat ta khiyang nang-elo mane netum te keduk thektik lo netum ke. Hala laso aso kachingvai ko-an ke kosto kalilang. Ako netum kedun ta ko-an ke kosto lang. Ajat ta khiyang nang-elo netum aphan ke. Ning oi-pik lo ne. Keso an keso tan ta ne kedun ko ilo ta. An so adu kedo ko ajoine si ne kedun. Kachibepi. Kakosto so ta kadi ning oi-pik oi-pik lo. Milikpi jite. Lan pina adon ke ne ke. Them longle lang son. Thada mun ke ne ke thek longle lang. Lasi la. Ne bong son. Thada dukang hoi ke hedi. Aduk hoi vek nangpo laphan ke. Lu pen ta la ne bong khang si kepi son. Thot pi nangpo te. Ke la. Nangli dak kopi pusi kevang nangkok? Dak neli ke kevang nangkok ke. Mane dak ne neng ne-ik nangpu le he. Horbong horthe nangpale nangji neng atum pu le he. Ante kosonlo horbong horthe nangpale ke jo suba do suti do ke thek chokchedet lang bo neng atum pu le he. Ke, oh, choklo, ante nangtum atiri materam nangmandundedet pu. Nangtum jongsi horbong horthe vanve te, Timung asor atirim teram nangmandedet pu pulo ke netum ke. Ante nangtum nangthan aling lo neng atum ik atum pu le he. Ke nangtum jongsi van nang te vanpo. Bong ko-an ma kevan nangji alang ta pu le he. Pulo lake nangtum nangpincham apuchor de. Pakeng alam lo, mane ne nangthan alam lo, dak ne neng atum nangpo alam lo. Ante mo chokchedetji ma neng siksak dakdedetji ma ho. Mo abong krok bongchin kevan ta siksak selo ma, siksak selo. Mo atirim nang, nangtum Timung asor atirim ateram, nangso amu nangmandedet pu ke ante. Van nangpo le he. Tente netum rong pen chingki lang, suba do suti do, mo pon un-edet na, ma ponno pu tong bang nangthan pu ne. Mo nangchikhobor na ante ho pu long ke. Aphi rong pen chingvailo. Ne ben chingvailo. Oh, suba dolang suti dolang apo. Nangtum ke van un-e, itum pon-e lang pu le he. Ke, kedang. Neli chinidundedetlo. Hala dak Rosmi Titheng. Neli rong ke ha, dak, Borkok Timung rong le. Neli men ke Mensing Timung. Dak tuvi pen lo mo pen, pu neli chor kethan ason he jo. Horbong, bongthe bongkrok nangpale nangji. Anke bongthe bongkrok nangpale noi ante hala mo nangli hem atiri teram manmedetpo, lasi non amat bongtin bongkrok nangpale noi pusi netum bongtin bongkrok kevan. Lasi inut banghini aphan asang chana bongtin bongkrok thonam nang thong ho pu. Anke lasi netum ke dak kevang ile jo. Hala rengtik ahut kopi pusi vangvedetlo, halaso ahut apor nang kopilo kachethik kachethan? Rengtik ahut mane nelitum lahai akhobor longde mati neli ke. Chingdunde mati. Bang osomar hadak pensi kachingki, hala pen kachingki pu neli ke jat akhobor ta longde. Non nangli kopilo puji ke, nangli sopo ajoine tame Rosmi Teronpi abang apran Neli ke jat ta puthek thelo neli ke. Neli ke ne sopo pen ladak bang kachingki ta chingdunde. Jat ta chingdunde. Neli ke la bang along la tiki nang tiki dunverlo, hoi ding hoi dunverlo, neli ke phone ta chingkidunde, phone ta ave. Neli sopo pen neli ke lason pini ne alam thong re chingki ta chingki ke neli ke. Halaso chethan lo aus ala aosopi abang. Jat le the beng ta neli ke. Aosopi si pachik-anji. Neli ke lahai ta neli ke jat ta ningjeje lo. Neli ke jat alam ta ningjeje lo. Neli ke pupe nelitum ke. Pupe nelitum ke. Tekang ke apai ke, tekang ke bihek hak la. Keng dam tok tak lak lak la. Lasi neli chepathe an keduk ta neli chepathe chepading le he. Kangdat katelo pen tame pathelo, lasi padinglo. Non thedunlo, thelo dinglo. Anke osomar, oso ke nangdat pi, nangta un-elo pu. Nelitum pai nangdat pi pu, pu. Na lasi kene nangdat ta nangdat pilo. Lasi nangdat ta nangklem ta nangklem pilo. Oso ke. Ako an ta kalilang neli, an keduk ta neli school la chetoi dunlang. School la chetoi dunlang. Oso matric pass pi he. Pass pi. Kepass pi ajoine ke la keduk ajoine pole he. Akhoros long pi thekthedetlo ke. Non la Timung hem asor la bongkrok kevanji pu alamthe nangli pilo kepuji? Bongkrok. Kopilo nangli kethak unji? Bongkrok alamthe ke neli ke vannoi pule he. Vannoi pulo. Isi neli sopi le thilo tame, vannoi pulo he. Si ba dengdedet tame achar nun prong tame lason le he. Si la ining samsedet le he. Ining mang samsedet le he. Ta ining chepangsam bor-i pu, pu alam le he. Sai mane neli ke la neli sopi ason thotsi apran nang-enpi nangji pu alam lo. Neli sopi ason thotsi. Athe neli sopi ta inutvet, anke neli sopi ta damjilo. Aphrang pen Timung hem asor pen nanglitum. Lo Delhi hem ta kam nangklem ulo ke. Yo lahai pa kangkai pen neli ta neli ajat ta pudunde. Ha. Non kesar. Aphuthak, so aphuthak ke chinine mane hala pu chethan sedet apot po. Laso Timung sangho.